Hérna er náttúrulega sko mjög fjölfarið, þannig að aðeins, jú, þetta verður allt í lagi. Megin þorri Íslendinga og ömmur þeirra hafa undanfarið verið heldteknir af gönguskíðaæði. Ég er náttúrulega gæti ekki verið minni maður og varð að prófa þetta og er þess vegna komin hérna í Kjarnaskóð þar sem að Ólafur Björnsson, skíðagöngukappi og framhaldsskólakennari ætlar að segja mér aðeins frá því hvernig maður gerir þetta. Á hverju byrjum við, Óli? Hörðu, við byrjum bara á því að fara í skíðin, er ekki best bara að byrjum algjörlega frá grunni. Er það ekki, og þetta er bara svona einfalt smelludæmi, er það ekki? Já, mér sýnist þá sért með svona einfalt smelludæmi, það er mismunandi eftir hérna bindingum aður og þvílíku. Svona, þú kannt þú greinilega farið mikið á skíði. Ég hef einu sinni farið á göngu skíði, það er nú allt og sem, og aldrei á venjuleg skíði, þannig að Já, ég kalla þetta sko venjuleg skíði. Já, þú kalla, já. Svo hitt bara svona. Hitt er bara svona fyrir, það sem nenni ekki að hafa fyrir þessu. Já. Svona þetta er alveg að koma sko. Er þetta ekki alveg að koma? Svo er það stafinir. Já. Við þurfum að hafa það almennlega á þér. Og þá ert þú með stafið, þú ert með svona próstafi. Já. Sem eru svona nokkurs konar hanskar. Ég fékk þetta bara í skíðaþjónustunni sko. Ég treysti því að þeir hafi valið eitthvað. Þetta er alveg frábærlega flott sko. Og þá stendur hérna rætt, þannig að þetta er hægri hönd sem það eru mig hérna inni. Alveg í gegn, já. Þumallið kemur svo hér út. Þá ertu með svona bara hanska. Já, fastur við stafinn. Svona. Það sem ég ætla að gera fyrst, það er ætla bara svona sjá hvernig við stöndum og skíðum. Já. Bara hérna í hérna Það er hnén, er það ekki svolítið líkilatriði? Hnén eru nefnilega mjög mikið hérna líkilatriði. Já. Og við erum aldrei að læsa hnjánum. Nei. Við viljum þau komið í brekku, og þá gerum við svona. Þá er nánast alveg gefið að við dettum. Já, já. Þannig að eins og við segjum, við þurfum að vera bói í hné, þannig að þá svona tökum við allar ójöfnir og svona í. Akkurat. Svo er það hvernig við stöndum í fótinn sjálfan. Og ef þú hallar þér nú alveg aftur í hælinn, eins og þú getur aðeins að detta aftur fyrir því, þá finnur þú þyngdinu öll í hælinum. Já. Svo hallar þér alveg fram, eins langt og getur aðeins að detta, og þá finnur þú hvar þyngdinu er, hún er bara hérna tánum, tábergjunum. Svo reynir þú að finna þér hérna eina stöðu svona mitt á milli. Já. Frekar svona í fremri hluta fótarins, frekar inn í hælinn. Og þar er svona þessi grunnstaða sem við eigum að vera. Já, við erum hérna í Kjarnaskógi og hér eru aðstæður yfirleitt alveg afskaplega góðar. Já. Þeir eru alveg eiga það skóréttina, þeir eru þjónusta fólk. Þetta er alveg tipp-topp. Þetta er algjörlega tipp-topp. Nú er búið að vera smá hláka. Já, já. Að, hérna, þeir ráða illa við það. Sko. Aðstæður eru ekki alveg skoðar og gætu verið í dag. Nei, nei, en svo við er, bara látum það ekki ákvöfá. Nei, alls ekki, sko. Þannig að nú ætla ég bara pín að horfa á þig. Nú, já, fyrst, þá bara sko. Henda mér í djúpulögu. Henda þér í þetta. Þannig að þú fer bara svona næsta ljósistur. Já. Henda þér í djúpulöguna. Og ég ætla að fá að horfa á þig fyrst, sko. Já, nú er, sko, hvernig er þetta eina? Við höfum bara næsta ljósastöður og svo tökum við æfingar. Ég er að daðra við atvinnumennsku hérna. Já, já, hvernig er hnén á þér núna til dæmis? Þau eru svona, þau voru aðeins of læst held ég þarna. Já. Fyrst sko, ég er svona... Og þyngdin á fótunum. Þetta er... Svo sko, við stoppa hér og við snúum bara við. Komin í... Nú komin kross. Kross. Og aftur. Og nú hugsa við bara um hendurnar. Hættum alveg að hugsa um fæturnar. Það er bara að hugsa um hvernig við setjum stafinn í snjóinn og hvernig við notum hendurnar. Og þegar þú gengur á götu, ekki með stafi, þá notarðu hendurnar svona. Það er akkvart það sem við ætlum að gera hér. Ok. Þannig að það er alltaf bara hægri vinstri. Hægri vinstri? Og ekki hugsa um fæturnar, nei, bara um hendurnar. Gjör svo vel. Það er ekki pressað. Ekki hugsa um fæturnar, bara hendurnar. Ekki hugsa um fæturnar, ég þarf að reyna að hætta að hugsa um fæturnar. Á, þetta er strax betra hjá þér. Var þetta eitthvað að skána? Þetta er alltaf skána, sko. Já. Kemur allt með kalda vatninu. Ég er aldrei að setja það langt fram. Að það verið svona eða svona? Nei.
Einmitt. Og því hvað gerist í víti hér? Þú bara hægir ekki bara á þér? Það hægir bara á mér. Þarna sko, jeps. Og þá vonandi finnur að þú hefur alltaf takum leið að þú setur niður í stafinn. Nú átti sem þetta hugsa bæði hendi og fætur. Ok. Að þær eru að gangi takt. Já. Gjörðu svo vel. Nú ætlaði ég nefnilega að stríða þær aðeins. Já, nú. Af því að þegar fólk fer að hugsa um marga hluti í einu, já. Þá fer allt í rugl. Já. En það kom fór ekki á þér. Það er þetta slakkt til. Þú ert með þetta alveg í, sko, hérna líkamann. Já. Hvernig er það, sko. Þetta er kannski svo íþrótt þar sem við erum að nota allan líkamann. Já. Eða mikið af vöðvum líkamans. Og við erum með alveg ótrúlega marga sem eru að byrja eða eru búin að vera aðeins. Af því að það hefur bara alveg springt. Já. Ef margir náttúrulega veit ég að sko hlauparar og hjólarar og svona alls konar sem eru að stunda þetta yfir veturinn bara svona til þess að halda sér við og byggja upp. Já. En viltu halda áfram í tækni aðeins? Já. Við snúum okkur bara hérna átt aftur. Já. Að þegar gengur svona vel, áttúrulega bæta einni tækni hérna inn. Já. Já. Það er tækni sem við köllum bara ýtingar. Það sem við erum ekki að nota fæturnar. Ekki. Við erum bara með skíðin í sporinu og síðan notum við stafina. Stafina, já. Og við ætlum að reyna að fá magavöðuna inn í hreyfinguna. Þeir hjálpa okkur, þeir eru sterkir. Já. Við erum ekki einn sterk enn í höndunum. Þannig að við stöndum svona. Hvar erum við að vera með þyngdina á fatinum? Svona í miðjunni. Já, miðjunni, aðeins framar. Já. Aðeins bóðin í hnjánum. Og svo seturðu í stafinn í, nei, hérna, oddinn í snjói, cirka hérna við tána. Við tána, já. Já. Og það sem við gerum núna, það er að við ætlum að byrja að nota magavöðuna, þannig að við förum fram og svo komum hendurnar eftir. Þannig að þú byrjar hérna uppi, já. Fer niður með líkamann, þannig að þú finnir að þú spennir magavöðuna og svo koma hendurnar í framhaldin. Svona já. Já. Ég sé að þú hefur verið að horfa á sjónvarp svona heimsbikarinnar svona. Já. Þannig að þú ert komið með hérna þessa hreyfingu hérna í hérna hendurnar sem og axlirnar sem er bara fín sko. Er fín, já. Ég er búin að límdur við skjáinn. En það ekki. Svo er spurningin. Á ég að láta þig ganga án stafa? Já, það... Það eru æfingar sem við gerum volað mikið. Já, treystirðu mér í það? Ég held ég treysti þér alveg í það sko. Já. Nú skaltu bara ganga fram á næsta stöð. Bara reyni bara að gera þetta bara eins og vera að ganga götu eða ganga það er þá líkillinn að sko eins og væri með stafi já, sveifla þetta eru flotta hreyfingar já hvernig var þetta? Þetta var fjör þetta var fjör. Maður finnur já. Samt sko það er auðveldara náttúrulega, það er öryggi að hafa stafina sko ef maður auðvitað. Ef maður missir sig í gleðinni og fer aðeins hraðar og fer allt í einu að efast jafnvægi þá Já. En þá held ég að sé, við erum búin að fara í gegn nokkur atriði og þú verðist bara að taka þig mjög vel. Já, ég er bara Þannig að aftur á því við byrjuðum hérna, þá ertu búin að koma þeim mun lengra inn í tæknina heldur en vorum fyrst. Já. Það er gott, því ég er bara nánast útskrifaður. Já, við getum sagt það kannski. Þannig að nú veit ég til dæmis að sko Scandinavian Cup 2022 verður hérna á Akureyri. Heldur að ég eigi einhvern tjens. Í það? Já, hvernig er sú keppni fyrir þá sem ekki þekkja til? Jú, við sem sagt sóttum Scandinavian Cup áeggjan skíðasambandsins og aðeila þar. Það er stórt mót, stór keppni. Já. Þannig að þegar þetta eru Skandinavíu þjóðirnar og Eystrasaltslöndin. Þarna eru, getum við sagt, næst bestu skíðamenn heims. Já. Margir hverjir. Kannski fólk sem er að berjast við að komast inn í landslið. Já. Þannig að þetta eru það góði skíðamenn.
Já. En þú væri kannski sko tilvælin í undirbúninginn með mér. Já, já, já. Ég kannski, það er svo raunhæfara mann. Það er kannski raunhæfara hjá okkur sko. Þakka kærlega fyrir að segja mér til, Óli. Það er alveg frábært að vera hennar með þér. Há, lítið. Svo er bara að kíkja upp í fjall líka. Já, ég höfði glæsilega aðstöðu og eins upp í hlíðafjalli. Ég fer ekki að hætta núna þegar ég byrja. Nei, alls ekki, sko. En þannig að maður er komin á bragðið. Komin á flotta græjur. Ég segi það, ég skila þess ekki í skíðahjólum.